Ngayon guys, oh, timo, ang dami oh, timo. Nag-aagawan guys oh. Ang dami! Ay! Grabe oh! Timo guys, ang dami. Hmm? Oh guys. Ganyan to guys oh. Kada house ko dito guys, huli yan. Tingnan nyo. Ang dami na dito eh. Kada hagis huli yan. Oh. Yun o, gusto yung nabul out, diba? Kada hagis huli. Kada hagis huli. Ito natin guys, maliit ito. Ayan guys. Ano na guys, oh. Kada hagis huli. Kada hagis huli. Sa gilid ng bato. Kada hagis huli. Guys, kada hagis huli guys, oh. Kada hagis huli. Kada hagis huli. Ayan guys, kada hagis huli. Kada hagis huli huli. Diba guys? Panalo guys. Kada hagis huli guys, oh. Alright.